Hei, see on TalTech maastikuarhitektuur. Meid on arvuliselt vähe, kuid meil on suured ideed ja eriala kõige särasilmsemad õppejõud. Me õpime ja kasvame koos loodusega, loeme ajaloost, arutame ühiskonnas toimuvat ja analüüsime tehnilist maailma. Me külastame üheskoos avatud loenguid, korraldame erialaüritusi ning kutsume teisi endale külla. Me osaleme rahvusvahelistes töötubades ja projektides, laiendades silmaringi ning luues sidemeid üle terve maailma. Me reisime, kogeme, uurime, otsime ja leiame, jagame nähtud ning seikleme koos. Me töötame tiimina, hinnates igaühe individuaalsus ning läbi kõige selle õpime tasapisi, kuidas luua parimat väliruumi ning väärtustada olemasolevat keskkonda. See on meie jaoks maastikuarhitektuur, elustiil, mitte lihtsalt amet.